Borpung havar Sarthe Timung Arong LP School nelitum ladak Karbi Longri Abirta pen nanghumrilo, alanglitum ladak ko-ansi kesung keboi ma, laso school alanglitum aphan alang ladak osomar atum non lu thanbom dolo, lapen dak baideo mate miss alanglitum lu thanbom dolo. Laso school ahem nelitum nangketheklong pen nelitum chijinso meme an ladak nelitum thekponlonglo, laso school ahem repairing pu ke arum floor pu pen nelitum thekponlonglo, longle aduk ason jangplung do. Ladak lo kecharli bong osomar atum do. Lasi alanglitum aphan seta lamthe isi arjupon nang dak bong osomar atum do, lasi alanglitum ladak nelitum thekponlonglo, dak penang an alangtum kesung keboi asonsi nelitum thekponlong. Lasi bong osomar atum aphanta lamthe isi arjuponlonang ladak. To ladak lo than abang aphan de ala ini inut do, alangphan lamthe isi arjupon nang. Ni, tangte nangli ladak school kethan mentu mesi nelitum pangchengdun la? Itum chuning em September 5 pensi kechek dolo. Tame September 5 ke Teachers Day lo, amatsi itum 6 pensi kechengponthu. Ti isi alam nangthun nang arjuthulang. Nanglitum ladak permanent a-teacher ke komat ladak abang ke? Permanent teacher. Inut ke dak Bokijan asar lo. Asar men chitengnedetlo neta. Anpare inut ke Bokajan. He. Te alanglitum ladak chevangvang ma ladak? Chevangvang. He. Alanglitum ladak irui isi along mate la hopte isi along alangtum ko-an chevangvang dak ke? Batai isi isi chevang. Batai isi chevangvang. Te nanglitum aphan ladak non ke te la temporary ason alangtum si nangpek lok ya lo bo. Te alanglitum laso nangkepek pen nanglitum aphan la chiklo jon lang nongnam mate la salary ko-an nangpi ke? 2500. Oh, 2500, 2500. Te ladak bong osomar atum bang ko-an dolo kecharli ke? Bang ingkoi dolo. Bang ingkoi dolo. Te ladak, chuning ke bang 30 dolo, ta pining abang ke kaprek arong school dore amatsi pining bang ingkoi ne. Acha, pakom chari di. Te isi alam than dolo ladak, randhuni atum dolo mid day meal pibom ma ladak? Pining ke pipelang. Lahe. Pining, pining si piponpo pi la. Oh. Chuning ke dah avelang amatsi pining abang ke piponthupo. Pining abang alangtum piponpo pi la ma. Te nanglitum aphan la salary ke nangpiver ma? Ladak ante ladak non la, ladak la school hem penang an ke bara ketheklong laso aphuthak la master atum repairing aphan alanglitum pini keklemji ason dolo ma? Klempo po. Isi la non ilitum thekponlong ladak bong osomar atum aphan te isi arjuthulang ladak la uniform ke pipi ma lahai bong osomar atum aphan ha? Uniform pipo pusi chakponlo. Kalang ma. Mane la government alangtum separai pon do, kitap tame latum akejoi piji, uniform ta piji, lapen mid day meals ta piji, te laso aphuthak la sir atum pilo nangpipo ke? Non la uniform ta pipo pusi pu. Anke kitap hai ke ronlaplo kejoi pen. Te la nangliphan ke te dak bang ko-an nangpekang lason la than thap pu nangpekang ke? Netum a-teacher, ha pen kevang ta banghini, amatsi banghini teacher nangpilo. Kali ladak abang he, non nangli vet kethanbom? Banghini. Banghini. Hala inut bai pini vangvedet ya lo bo? Pini vangvelang, pilo la alangtum along alohi do amatsi. Oh. Tangte nangli ahin pen laso osomar atum aphan kethanpon mate pine nangli la lo kethanponji aphan kopilo nangli kechepaduk nang latum aphan kente? Lahai bong osomar atum aphan he. Mane? Lahai bong osomar atum aphan kethanpon nang, pine kesung o ason do ma lahai bong osomar atum aphan he. Mane kethanponji kosonsi la kepathekponji aphan ma he. Lapulo pining, mane arta ta bibin pinang ke pining si la kedang kedun chengcheng lang ma he. Lasi. Te isi alam non sana ladak class ko-an bak dolo ladak ya? Class 2 an dolo. Class 2 an bak na. To choro parlo isi alam ladak itum ladak nanghumri pen theklong ladak bong osomar atum aphan sitame alanglitum lo kethanpon chepadukpon do. Voiphit sitame isi ning do alam pini an sitame latum aphan uniform pi thekthelang lapen laso March ke pini pen kecheng dolo, thari pini pen kecheng lo, voiphit laso aningkan mid day meal pipon thekthelang. Lasi laso aphuthak sitame alanglitum un-an pen prapjin pra ladak bong osomar aphan uniform pipon ra, alir alon pipon ra, lapen laso ahem sita itum thekponlo penang an ke barak tak asun thekponlo lasi laso aphuthak ta ardi pipon ra ladak ili bong osomar mate Karbi side ladak lahai Karbi osomar atum aphan ansusi ardi piponji kenangsot lo. Laso ahem ilitum thekponlonglo ladak repairing ta ave lapen ladak itum kitchen room sitame ilitum la thekponlong abang ave ladak. Ansi kemesen avedet ladak, la anso dak ladak paisong mate boundary wall dak avedet asonsi thekponlonglo. Ladak chainong bi anta juijam si thekponlong. Laso aphuthak mate ladak education department atum alangtum ardi pipon ra laso inglong angbong kedo school along sitame ardi pipon ra la bong osomar atum aphan ansi aphrang kangthui ponji labang akenangsot khangjang lo.